Donc l'Allemagne, vous avez parlé de l'Allemagne, Monsieur Pappas, et il y a un sujet qui pose question aux Français, parce que les Français entendent dire que Crazy Yavgi, c'est la nostalgie d'Adolf Hitler. Alors, Monsieur Pappas, est-ce que vous êtes un nostalgique d'Adolf Hitler? Υπάρχει ένα σοβαρό θέμα για τους Γάλλους, οι οποίοι ακούνε ότι η Χρυσή Αυγή αποτελεί νοσταλγούς του Αδόλφου Χίτλερ. Είστε νοσταλγοί του Αδόλφου Χίτλερ? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό δεν είναι μόνο για τους Γάλλους, είναι για τους Έλληνες. Και μάλιστα ενώ τους Έλληνες, τα μαζικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και όλοι οι πολιτικοί μας αντίπαλοι λένε αυτό. Η Χρυσή Αυγή είναι ένα σύγχρονο πολιτικό κίνημα. Σας είπα και στην αρχή ότι δεν είναι ιστορικός σύλλογος. C'est bien une question, pas seulement pour les Français, mais aussi pour les Grecs, et je parle surtout des médias grecs. Je vous ai dit dès le début que l'Aube dorée est un parti politique contemporain, ce n'est pas un groupe de réflexion historique. Όταν το 1940 και 1941 κάποιοι στην πατρίδα σας φωνάζανε Pourquoi και η γραμμή Μαζινό έπεφτε σαν χάρτινος πύργος. Quand, pendant 1940-1941, à votre pays, il y avait quelques-uns qui se demandaient pourquoi et la ligne Maginot tombait comme un château en papier. Κάποιοι είναι στρατιώτες πρόγονοι μας. Il y avait quelques soldats grecs, και ο παππούς μου, ο πατέρας της μητέρας μου, αξιωματικός. Dont mon aïeul, le père de ma mère qui était à l'armée. Πολεμούσαν τους Γερμανούς στη γραμμή Μεταξά. Il combattait les Allemands à la ligne Metaxas. Το ίδιο θα κάναμε αν είχαμε την τύχη να γεννηθούμε κι εμείς την περίοδο εκείνη. Nous ferions exactement la même chose si nous avions la chance d'être nés à cette époque-là. Σε ό,τι αφορά το πολιτικό σκέλος, δεν θα αρνηθούμε ότι η Χρυσή Αυγή από τα πρώτα χρόνια της πορείας της και όχι από την πολιτικοποίησή της τα τελευταία χρόνια. En ce qui concerne la question politique, je ne veux pas refuser que l'Aube dorée, non pas depuis qu'elle était un parti politique, mais depuis sa création, είχε γοητευτεί και είχαν γοητευτεί από τα καθεστώτα τα εθνικιστικά του Μεσοπολέμου. A été charmé par les différents régimes nationalistes de l'entre-deux-guerres. Est-ce que vous pouvez, pour la qualité de la traduction, bien préciser le mot charmer? Sous les charmes. Quel est le mot grec que M. Pappas a employé? Ποια ήταν η ακριβής λέξη που χρησιμοποίησες? Είχαμε γοητευτεί από τα καθεστώτα του Μεσοπολέμου. Ποια είπε? Γοητευτεί, αυτή είπες? Charmer, c'est bien la... Nous avons été sous les charmes de... Υπήρξαν άρθρα στο περιοδικό μας τότε και για τον εθνικοσοσιαλισμό και για τον φασισμό και για την δράση των Γάλλων εθνικιστών του 1936. Dans notre revue de l'époque, il y a eu des articles sur le national-socialisme, sur même l'action des Français dans l'année 1936. Αυτά όμως αυτή τη στιγμή δεν είναι πολιτική, είναι ιστορία. Mais ça, ce n'est pas de la politique, c'est de l'histoire. D'accord, mais aujourd'hui... Και να σας το πω έτσι ξεκάθαρα, ότι για το παρελθόν μας δεν θα δηλώσουμε σε κανέναν, δεν θα κάνουμε δήλωση μετανοίας. Et je veux vous préciser que pour ce passé, nous n'allons pas demander des excuses à quiconque. Αυτοί είμαστε. C'est ce que nous sommes. Το πολιτικό κίνημα της Χρυσής Αυγής του σήμερα. Tous ceux qui veulent adhérer à accepter le mouvement politique de l'Aube dorée d'aujourd'hui θα πρέπει να δεχτεί και το παρελθόν της Χρυσής Αυγής. Doit aussi accepter le passé de l'Aube dorée. Και πολύ περισσότερο δεν θα απολογηθούμε στους κυβερνητικούς
οι οποίοι αυτή τη στιγμή ευθύνονται για την κατάσταση που έχει περιέλθει ο ελληνικός λαός. Et surtout, nous n'allons pas nous excuser aux responsables politiques qui sont responsables pour la situation dans laquelle se trouve le peuple grec. Σε όλους αυτούς τους ασκόνδυλους που πίσω από τα γραφεία τους, υπουργούς κτλ. Έχουν τη φωτογραφία του Λένιν. À tous ceux qui n'ont pas de corps vertébral et qui, derrière leur bureau, ont des images de photos de Lénine. Mais il y a une question quand même importante qu'on doit poser. Par exemple, en France, il y a beaucoup de lecteurs d'un romancier qui s'appelle Albert Cohen, qui vient de Grèce, et les Français ont un amour pour la communauté juive de Thessalonique. Υπάρχουν έργα ενός ελληνικής καταγωγής που λέγεται Αλβέρτος Κοέν, που είναι αγαπητός σε πολλούς Γάλλους αναγνώστες και έχουν συμπάθεια για τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης. Est-ce que chez Chrissy Avgi, on reconnaît qu'il y a eu une destruction massive des Juifs de Thessalonique durant l'occupation, ou est-ce qu'on conteste cette idée? Στη Χρυσή Αυγή πιστεύετε ότι υπήρχε καταστροφή της εβραϊκής κοινότητας της Θεσσαλονίκης ή αρνείστε την ύπαρξη της καταστροφής αυτής? Βεβαίως υπήρξε. Bien sûr qu'il y a eu. Όταν ήσαν 60.000, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, οι Εβραίοι της Θεσσαλονίκης προπολεμικά. Si je ne me trompe pas, il y avait 60 000 juifs à Thessalonique avant la guerre. Σήμερα είναι κάποιες πολύ λίγες χιλιάδες, αν είναι. Aujourd'hui, il en existe quelques milliers. Και πάλι αυτό είναι ιστορικό, δεν φταίω κάτι εγώ γι' αυτό. Mais ceci, c'est une question historique. Ce n'est pas de ma faute, ni de la faute de l'Aube dorée. Και μια που είπατε για τη Θεσσαλονίκη, Et puisque vous avez parlé de για μας η Salonique, Θεσσαλονίκη ποτέ δεν ήταν μια πολυεθνική πόλη. Ήταν, είναι και θα είναι ελληνική. pour nous, Thessalonique, puisque vous avez parlé de Thessalonique, pour nous, Thessalonique n'est pas une ville multiculturelle. Elle a été, elle est et continuera d'être grecque. Απελευθερώθηκε τον Οκτώβριο του 1912 με τα όπλα του ελληνικού στρατού. Elle a été libérée en octobre de 1912 par les armes de l'armée grecque. Και κάποιες μειονότητες τότε Et quelques minorités de l'époque ήσαν στο πλευρό των Τούρκων και δεν ήθελαν την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης. étaient aux côtés des Turcs et ne voulaient pas la libération de Thessalonique. Et la dirigeance grecque. Est-ce que, toujours dans cette question de la gouvernance, quand Chrissy Avgi voit le comportement du président Erdogan en Turquie, et notamment de son autoritarisme et de sa contestation de la démocratie, quelle est la réaction de Chrissy Avgi? Όταν βλέπετε τη συμπεριφορά του Τούρκου Προέδρου Ερντογάν και τον αυταρχισμό του, ποια είναι η αντίδραση της Χρυσής Αυγής? Εμείς, όσο πιο χειρότερα πάει ένας εχθρός μας και η Τουρκία είναι ένας προαιώνιος εχθρός του ελληνισμού, τόσο πιο ευχαριστημένοι είμαστε. Le plus mal que notre ennemi va, et la Turquie est un ennemi ancien, nous sommes plus contents. Όλα δείχνουν βέβαια ότι ο Ερντογάν αυτή τη στιγμή θέλει να εξελιχθεί σε έναν άρχοντα του πολιτικού παιχνιδιού της Τουρκίας, σε έναν απόλυτο άρχοντα, σε έναν νέο σουλτάνο. Tout montre en ce moment qu'Erdogan veut devenir un nouveau sultan, chef du jeu politique en Turquie. Είναι τόσες όμως οι εθνότητες, τόσες οι διαφορές, τέτοιο το μοσαϊκό που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Τουρκία. Mais il y a tant de nationalités, il y a tant de différences, il y a un tel mosaïque en Turquie. Που ελπίζω μια στιγμή αυτή η χώρα, η γειτονική μας χώρα, να διαλυθεί. Et que j'espère que ce pays va être dilué. C'est-à-dire, que veut dire être dilué? Τι εννοείται να διαλυθεί? Να διαλυθεί σε πολλά κράτη. Qu'elle sera dispersée en plusieurs États. Ξέρετε, τα σύνορα αλλάζουν. Vous savez, les frontières changent. Η
λαοί μας και ο ελληνικός λαός είναι αποτιμισμένος στον σύγχρονο καταναλωτισμό. Nos peuples, le peuple grec, il dort dans l'esprit du consumérisme contemporain. Και νομίζει ότι τα σύνορα είναι πάντα τα σύνορα, είναι αυτά που υπήρχαν. Που υπάρχουν, υπήρχαν πάντα. Et il croit que les frontières qui existent aujourd'hui existent depuis toujours. Ce n'est pas vrai. Χύνεται πολύ αίμα στους αιώνες για τις αλλαγές των σύνορων. Il y a eu beaucoup de sang versé pendant les siècles pour changer ces frontières. Και το δραματικό είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση Ce qui est dramatique à l'Union européenne, ότι το σχέδιό τους είναι να καταστρέψουν τα εθνικά κράτη que leur plan est de dissoudre les pays nationaux, διότι αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το πιο βαρύ όχημα της παγκοσμιοποίησης. parce que en ce moment l'Union européenne est l'auto le plus lourd, la machine la plus lourde de l'universalisme. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση να λειτουργήσει με τις περιφέρειες. Et l'Union européenne fonctionne avec des régions. Le Lands, comment dit-on Παραδείγματος χάρη, περιφέρεια Λιών, περιφέρεια Μασσαλίας, περιφέρεια Πελοποννήσου, περιφέρεια... Non, il y a un mot allemand qui précise exactement ce qu'il va dire. Oui, les Landes.